Çalışmıyor. Ait bir takım bilgileri sizlere aktaracağım. Ayette Estaizu billah inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İzâ mâtel insânu inkata'a anhu ameluhu illâ min telâtetin illâ min sadakatin cariye. Yapılması gereken dünyada yapmamız gereken ahirete yönelik bir takım amelleri tavsiye ediyor. Hadiste bir kişi öldüğü zaman amelleri kesilir, kendisine fayda veren ilim, 3 arkasından salih bir evlat, yani arkasından dedemi bağışla hadisini söylemiş olur. Yani %100 vurur. İşte istemiyordum bu toplumun içerisinde. Amcam karşılayacak, hakkı varsa. Hak talebinde bulunan oğlu karşılayacak. Sen gideceğim buraya. Ben şey yapayım size ya. Kim beğendi? O bize dolaşıyor mu arabilir? Tamam. İleyhi müsneyni fekezzebûhüme fe'azzetnâ bizâlikine fekâlû innâ ileykum murselûn. قالوا ما أنتم إلا